Ministériu Saúde nia servisu importante maka asegura prestasaun kuidadu saúde to'o iha baze. Deklarasaun ne'e hato'o husi tékniku superiór iha Ministériu Saúde, Tomázia de Souza, ba jornalista iha Novo Turismo, Kinta ne'e. Nia akresenta, profisionál saúde sira iha baze tenke implementa, sira bele fó prestasaun kuidadu saúde iha nivel sekundária, tersiáriu, no mós primária. Ida-ne'e mak importante tebes ba servisu sentrál nia papél. Hanesan ita-boot sira hatene, Ministériu da Saúde nia papél importante ne'e maka oinsá asegura katak servisu prestasaun kuidadu saúde sira-ne'e to'o iha baze. Entaun, servisu sentrais Ministériu da Saúde nia papél tomak maka oinsá asegura katak polítika tenke ser iha, estratéjia tenke ser iha, standar operasionál tenke ser iha. Oinsá ami-nia profisionál saúde sira iha baze atu implementa, oinsá sira bele fó prestasaun kuidadu saúde iha nivel sekundária, tersiária, no mós primária. Nia dehan dokumentus ne'e importante ba Ministériu Saúde, maibé la'ós Ministériu Saúde mesak, ne'e aliña ho ministériu hotu-hotu, oinsá atu haforsa sistema saúde, mellora prestasaun kuidadu saúde iha rai-laran. Natalina Lopes, STL News.